Jotono no khulumkha. Ani social media o phaimani karon hinkhe ani mungwi kaisa borok Puja Das hinwi fake account khulogwi post khai tongo only Tiprasa group o. A jaga mane emon je hamya hamya kok khai comment khai tongo, bo post khai tongo. A jaga bui ano koto jon bo hajar hajar borok hwnma hai call khaikha, swngkha, direct swngo. One night bwswk rok hwnwi ang obo hai khe cholinai borok buya. Ang kaisa family gwnang borok no oro Agartala tongwi kam khaiwi ang tong tongo. Ani kuno faltu kam rok khaina bo kwrwi. Kaisa Puja Das sabo abo ang bo saimaya. Plus aboni pore ani kaisa sutru tongo. Agini simi bini, agi khe bini fake oko Sunil Debbarma hwnwi khulogo account, Facebook tongo. Abo bai friend wngmani, tarpore bini background saimani ang block khai rikha. Tar aboni pore taisa phaiphikha Vicky Debbarma hwnwi, abro bwrwini photo rijak wngwi ang accept khaikha bwrwi wngna hwnwi. Abo Vicky Debbarma bai friend wngma hwnkhe to bisi balokya kho 3 hoite 4 mas rok wngkhana. Bo bai kuno kok salaijak bo kwrwi, kuno bo kwrwi. Er pore bo uskang 30 tarigo phaiphuru, 30 tarigo baireni phaio. 30 tarigo baireni phaimani pore waisa phano nugo nukya kho, adino no bo bai nuklaikha. Ano sao cha muthungmani ketli de tong, ang saka tongo. Er pore bo thangkha, hamjakya hinwi tuliya, phai paikha, bisi kok bo sajakya, ani all staff nugwi tongo, ang saichung bo ya aro. Aboni pore wngkha tamo 3ta o ano call khaikha, ano call khaiwi sao, ani Agartala kam tongo, 2 din ni nogo tongnani jaga ridi. Ang sakha, ang le saichung se tongo oro, ani gana tai oino family rok bo tongo. Nono ani bwsai buya, ani jati, ani gusti buya, ang nono bai khe tonnai. Tasara nok malik onek, ani nok malik onek kora. Ekjon borok thangkhe A to Z khobor nahar sio. Hinkhe nono jodi ang kuno kwlai, ang nono obo hai kwlaio hwnwi tamo hwnwi sawi ang nono tonnai, ang tonwi manglak hwnwi samani. Er pore khe bo sao, nini boyfriend de tong, nini hai de tong. Ani personal matter o bo tangwi ano swngna nangba. Plus aboni bising bo bare bar sao, bare bar samani pore ang onek kutuk kha bono, nwng borok de na sui na musuk, o bahai rok hwnwi ang kutuk kha. Ang je uansugo, ano ang je bono o bahai khe kutukmani bagwino bo ano jolijagwi Puja Das hwnwi fake account khulogwi bono khlaio. Bo ani age onek jon borokno bo o bahai khe viral khaijak. Aboni bagwi ang joto hani borok nijini jati rokno koina muchungo. Jesa jaga tongbo, jesa jaga nukbo, bono ani biskango je twi mannai, ano khairokjagwi jodi tong, khairokjaknai jodi tongkhe, ano kisa bo malai ridi. Plus, jebabe bo swiwi ano viral khaio, obo hai system ang choliya, nangkhe norok hani bwsarok, hani jatirok jotono phaiwi swngphai mano, Griraso ang bo bai khe choli, plus ani nok malikno swngmano ang bo bai khe choli. Aboni bagwi baidho wngwi ma phaikha ani kaisa man sonmanni bepar. Ang o bai khe cholinai borok buya, ang o bai khe tongnai borok buya, buino se ang joliwi tongmani. Bo ano jolima, ano ani je uansukmani hinkhe o Sunil no, o bini asol mung wngkha Nondolal Tripura, bo CRPF khaio. Nondolal Tripura bai je sininai, je nuknai tongnai rok ang bai direct malai ridi. Plus Nondolal no je sininai tongkhai bono swngdi, ang bai night hold de ma khaikha. Bo je sao night hold bo enjoy, full night hold enjoy 1000 taka. Koi aboni bisingo bo Nondolal ni kok khnaui je hamya uansuk tongnai rok bono direct kisa swngnai di, bo bai tamo relation tongwi ba nwng bono nwng tamo kok saui nwng bo bai obo hai khai, nwng bono obo hai khlai, bono swngdi. Judi no sabo aboni bade bobo obo hai nongna hinwi je uansuk tongnai rok, jotono no sao, obo hai nongna hinwi uansuk tongnai rok bo. Ang bai je night hold ma khaikha hinwi chwla judi sai mannai tongkha, sanai tongkhai, ani biskango tudi, ang bo obo hai saui no ang oro no mwthak kha. Obono Nondolal no ani biskango kisa twi de manno joto takhuk tai bukhuk rokno koijao. Nwng to bo bai Puja Das hinse kok salaimani. Puja Das ya, Vicky, ang bai kok saphuru hwnkhe Vicky Debbarma si. Vicky Debbarma. Je tao bo ano viral khai tongmani hwnkhe Puja Das ni mung bai. Bo to ang kaikon bai nwng bai kok sakha. Bo phuru simi bono chwla hinwi sai mankha, bo bai khe kok salaimani. Ang phone number bo bai khe manwi mani kok sai tongkha, bo bai simi. Ang phone bo, ang bo bai jokhon ang to bono Vicky Debbarma hinwi Facebook khulok phuru bwrwi ni photo ri phuru, bono bwrwi nongna hinwi accept khaikha. Er pore khe sao first e sao ano ani obo hai, obo hai, bo mane bini ekta Tam sen samani, o bini bwsai bono onek osanti khaio, hai khaio rok hwnwi sao, ano number sankha, ang number rikha, number rimani pore bui ano sako, o Biki Debbarma hwnmani abo Sunil si, Biki bwrwi ya. Er pore khe ang bono block khai sibikha, o borok se bwla hwnwi. Tarpore khe bo 30 tarigo phaimani pore hinkhe, 30 tarigo baireni phaio bo, baireni phaiwi ano call khaimani pore hinkhe obo haino thasing je sai thangmani o kokno. Bono ang ani nogo muthuya hinwi ba bo ano bahai khe aswk hamya khlai kha ba. Bobo nijini jati no bwle. Bono le bo odhikare ang tonnai bono ani nogo. Tamoni le, tamo le, tamoni bagwi le ang bono tonnai ani nogo. 2 din kaisa bwrwi tongmani jaga bo lama twi ang duniyani borokno sawi bo bahai khe ang ani nogo tonnai ba bono. Ang bo tonwi maya. Er pore khe ano bo onek kok sakha hamya hamya to ang jotono kok saliya, block khai riphikha, block khai rimani pore hinkhe no o bahai kothono wngkha. Je bo ni oro finance hamani abo bo date o kwlaikha? Abo khai 2 tarikh o. O masni. Nwng le thana rogo FIR rok da khaikha? Thana o FIR khaikha, thana FIR khaimani pore hinkhe thanani borok, thanani madam songo bini number no ang rikha, Sunil Debbarmani number no. Ang, sorry, Nandalal Debbarmani number no ang rikha thana o. Thanani madam rok call khaimani char jona bachai call khaikha, keboni call no receive khaiya. Tasara ang onek prai chini Greater o 45 jona staff tongo, jotono number ri call khaikha, keboni call receive khaiya. Thanani madam song ano sao, obono o borok onek soitan nongnai, nwng sottikari tongkha hwnkhe kebo nono hamya hinwi mangwlak, bono kuno khaina moton kwrwi, o fake account no simi chwng block khainani mano. Jodi bo call khaikha hwnkhe bono oko emergency khai phano chwng nuhun mankhamu. Obo hai bo kuno call bo tisaya, kuno buya, bono chwng kuno khaina moton kwrwi, obo hai sai rohoro. Bini kami rok khe boro sai tongma? Bo khe sao ano Udaipur, o je bo bai agi je viral khaijaknai borok rok koyek jona ang bai jogajog wng paikha, borok khe sao Belonia. Bini address kuno thik se manwi kwrwi. Tabuk nini naimani le tamo? Ani naimani hinkhe je sakhe phano ani bwskango kisa tunani. O Nandal. Bo to nwng bai already se malaijak khna, hwnkhe bwskango tubui da tamo khai bono da jail o da nai da tamo khai? Ani bwskango tumani pore ang je bono swngnai nwng ang bai night hold khai phuru 1000 taka ri riwi de khlai tong. Obo simi swngna muchungo face to face bono. Tarpore aboni pore je khainani abo ang no khainai.